Danayê tovê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û key Misrevîn, Dînîman û Fadîman her niştiman. Dînîman û Fadîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran, Ta bi xwîn neşî bikin tacê cîhan. Ta bi xwîn neşî bikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Şehîd Ferhad bi destê rejîma Sûrî di heştê Nîsana 2004 an de di zindana Hesekê de jiyana xwe ji dest da. Piştî girtina wî ji aliyê esayîşa rejîma Sûriya ve li bajarê Qamişlo bi sedema beşdarbûna wî di veguhestina birîndar û şehîdên serhildana dozdehê Mijdarê sala 2004 an. Şehîd Ferhad Mihemed Elî di sala 1975 an de li Tara Qenat Swêsê ya Rojhilatê Qamişlo ji dayik bûye û xwendina xwe ya seretayî li wê dê xwendiye û xwendina xwe berdewam kiriye ta bi bawernameya navendî bi dest xistiye. Lê bi sedema nebûna nasnameya Sûrî nekariye berdewam kê û wê xewna xwe bi dest bixe wekû gelek malbatên dî yê ku hatîn naskirin bi navê Ecanib El Heseke. Hêjaya gotinê ku Şehîd Ferhad ji malbateka welatperwer bû û endamê Partiya Demokrata Kurd li Sûriya bû. Serhildana dozdehê Mijdarê de Şehîd Ferhad roleka wî ya pir giring hebû di veguhestina şehîd û birîndara de. Di dema gulbarana li ser beşdar bûyên serhildanê ji aliyê çekdarên hikûmetê ve û her bi wê sedemê hatibû girtin. Şehîd Ferhad hate girtin di 29ê Mijdara 2004 an de piştî ku rejîmê sozên aramiyê dabûn malbata wî ku ew ê çend pirsê normal jê bikin lê mixabin wekû hemî sozan tenê soz bîn û Şehîd Ferhad gelek lêdan û îşkence dît berî ku bi wê sedemê jiyana xwe ji dest bide û mirin dît baştir ji dana navên hevalên xwe. Û di sihara heştê Nîsanê de rejîmê termê Ferhad radestî malbata wî kir û ew neçar kirin wê sibiha zû bi axê bispêrin. Di salvegera yekê de ya şehadeta Ferhad Şehîd Şêx Meşûq û gelek partiyên Kurdistanî hazir bûn û di wê helkeftê de gotina xwe ya dîrokî got û dibêjin ew gotin sedema kuştina wî bû ji aliyê rejîmê ve ji ber hikûmet ji kombûna xelkê li dor Şêx Meşûq pir ditirsan. Ji Hewlêrê ji paytexta Herêma Kurdistanê bo kanala Peyv TV Ebdalxan Tildarî. Êvar baş temaşevanên hêja. Em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em ê îro were bin digel xelekek taybet li ser barkirina nemir nemirê raperîna Qamişlo Şehîd Ferhad. Belê bi rastî cê dilêşiyê yê dema ku em dibînin xortê me nî wek gula di bin êşkencê de çawa jiyana xwe ji dest didin. Belê em ti carî em roja raperîna Qamişlo ji bîr nakin û pakrewanên wê wê herî di dilê me de bimînin. Ku di rojeke wekî îro de Şehîd Ferhad jiyana xwe ji dest da di bin êşkenca di zindana zindanê rejîmê de. Belê temaşevanên hêja em ê anaka bi malbata Şehîd Ferhad re bin û em ê bi heval û hogirên malbatê re bin ku em hinekî zanibin li ser ew bi çi hawî Şehîd Ferhad hat girtin, bi çi hawî hat şehîd çû jiyana xwe ji dest da. Ji ber vê yekê wê bi me re bin malbata wî bavê nemir Şehîd Ferhad. Bavê Ferhad mamoste belê Bavê Ferhad tu bi xêr hatî. Sabê hûn jî tevde bi xêr hatin, xêr sembet hatin. Spas ji bo spas spas ji bo qenala we û ji bo hemû komerdê we û hemû mêvanê we yê hazir. Bi rastî cihê serfiraziyê ye qenala we. Ji ber ku mêvanê we jî hemû kesê museqef û zana û siyasetmedar in. Ez gelek we spas dikim ku em jî îdafe kirin. Me gelekî spas em sersaxiyê ji we dixwazin û ji miletê Kurd tevî re dixwazin di vê roja gogê berî 17 sala roja xemgîniyê bû li ser we. Belê bavê Ferhad dikare hinekî ji me re bêje bê çawa Ferhad hat girtin. Ê Ferhad ew jî weke Kurdekî ji Kurdê Qamişlo yê Sûrî ku rabû bi derketa muzaherê bi vê bi xelkê re û piştî ku alim hate girtin û xwe xistine hepsa de dora 10,000 însan Ferhad yek ji wayê bi rastî me dabû alîkî bazdayî bû xwe dabû alîkî ji bo xatir yanî neyê girtin. Lê mixabin vê tariyê Ferhad xwedê bihîst ku hero tên mala me mudahemet kir bi şev em ê dewlê û em ê eskerî û êdî û êdî xwedê ku bihîst hat û Misir ma ku ez herim xwe teslîm bikin û bi rastî me gelekî mihawle kir lê bê me çû xwe radestê we kir û ala esas ino wê herin çe pirsekî jê bikin û wê vegere roja dî kel ade weke derê wayê berê. û çûna me vegeriya ila elme me pê xistin ku wela vaya werin cinazî bigirin ji ber ku Ferhad jiyana xwe ji dest daye û ala esas ino nexweş e piştre em têgihiştin ino di bin tazîbê de û di bin eşkenceyê de ew nayê kuştin û xaseten kehreba netîceya kehrebê ku gurçikayî fecirandin Ji data zêde û şehîd ket. Mewlo bîstiyanî. Belê, belê bay Ferhat karib hinekî mobayla xwe rast kiribaya ji bo ge we cihê te xweş kir wê te çê bibaya gelekî baş bû. Belê. Belê berî bê girtin lê nedipirsîn bavê Ferhat nedihatin nedigot kanî layê te lê negeriyan Dihatin gelekî dihatin şolê deh roja teqrîben dihatin bi şev mal mudahemet kirin bi ro dihatin esre dihatin dihatin cem me mektebê sual dikirin digot ma çika çû kû dê çima tu nabêjî me yaxê min got wela ez nizan bê çûye kû dê cihê wî ez nas nakim got divê tu jê re bişînî divê were divê keza ê me me zanîbû kû de lê me netişa jê re Vê terî ew wî bihîstî ji hevalên xwe bihîstî ji ku bihîstî eno hero tên malê mudahemet kirin û eza ji mer çêdikin. Rabû hat got ez ê çim xwe teslîmî wana bikim ez jî wek 10,000 xort hatiye girtin ez jî weke veqas xort me tiştek nekirî yanî. Kul me hene xelata ku min kirî min sere min hebû û xort dihêla min vî alî werê dihêla min diketin birîndar bûn me wa saf kirî birî min şişê min tiştekî cerîme nekirine yanî. Û netîceya vêna bi Bêtirs çû xwe teslîm kir û got nê got em hema saeteke di saeta em ê sualek ji te bikin em ê te berdin. Û çûn û neberdan. Belê. Gelekî lê pirsîn û gelekî dan dû û tanekî go hat girtin belê ew gunehkariya wî go birîndar dibirin misteşfê. Belê ew li gorî hevalî wî ê got hepsê de. Yanî lêdana wî nesîbê wî lêdanê ji hevalê wî hemû gavêtir bû. Ew her nîv saetê dibirin lêdanê. Her saetkê dibirin lêdanê. Wî çar saeta tû lê dixistin û pirs jê dikirin. Pirsê yanî wek ku va dixwest yanî ka navê hevalê xwe bije ka te filan derê şewitaniye te gotiye filan kes filan derê şewitaniye gotiye axî min ev tişt min nekirine. Ya ji rastî jî wer dibêjim tiştê ku min kirî min kesin xurt ê got hêla min de diketin ez jî mizahê de bûm Me ewana isaf kirin bi sera xwe min gihandin mişişfê. Kîja mişişfê gotiye min gihandin mişişfa Nûr, min gihandin mişişfa Rehmê, min gihandin filan tiştê yanî min çar xor dirine. Çar xor min isaf kirine. Min ev kiriye min tişkî dî xelet nekir yanî. Ê û netîca wêne xuya dikê hevdu az kine pişta aliyê ew jî ji a xwe neta xwarê. Belê belê. Min tacî min wî nekuştin. Bayê Ferat ji bo çi ew bêhtir ji hevalê wî diezibandin? Ew bêhtir berî hingî cakê du hatibû girtin bi îtîbar partî bû bi rastî yanî hizbî bû zû de û du care ji qebîlê em min dewlê ve hatibû girtin ew wîna nas dikirin. Ji bo wê yekê bêtir misir bûn ser wîna. Digot vê dibêjî hevayê te kî ne û hevayê te navê dua bêje û navê çara bêje û nizam çawa vê tayê got navê kî bêje got navê kî jî nabêjim ew mam ser ser a xwe û navê kesî negot û wa jî dawe lê dikir tayê xwe dike xeştalî çewt ma çewt jê de gotine ew jî li wa vegerandiye li gorî hevalî wî ew li wa vegerandiye. Çi dikim ew jî wa vegerandiye ew azmin a ê birin ew karebe kirin piştî we qalêdanê we qet azî be ew karebe kirin. Belê belê ez gor me jî agahî giyan me me jî bîst go wana xeber ji serkirdên Kurdan didan û xwest yanî ew xebera ji Berzanî û van serkirdeyê Kurdan bidin lê wîna ji wa vegerand ku ku ez belê xwe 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 êştira min nidixwest vêna bêjim yanî di gorî hevalê wî digot suretê serkirdeyê Kurdan datanîn yê Berzanî û yê xêrî Berzanî jî datanî danîbûn û heşa wana tift kirine va û ji tarî digotin va digotinê digotî jî bêje digot ez nabêjim hûn kujin jî ez nabêjim va hûn ez nikarim va hûn dibêjin hûn tif dikin hûn ji taliya sixêva dikin ez ema ez sixêva kum mustehîl e yanî ê çiqas em hewle pê kiribûn neştibûn taliya vê yana yek ji ê em dewlê ew dibêjê dêk heye dibêjê navîna ew Silêman bû ê gelkî ta ew dieziband dibêjê de yanî heta vê derecê Berzanî cem te bi qedra dibêjê Berzanî cem min muqeddestir e cemî ruesa ê erebe eyn bi vê ştalê dibêjê. Were naxwazim vê ştalê bêjim jî bes ev li gorî ku hevalê wa ji min re gotin. Ez ne pê re bûm hevalê ji min re gotin. Ê netîce va gotine û serhişkiya xwe ew bêhtir lê cor bûn û heta ew dan karebê. Helbet rast e, mêvanê wî êşa wî dîtin û azerê wî dîtin û dilêş bûn li ser xortekî kurdî wek gula bê li ba wî çilo dibin û çilo qêrîna wî diket guhê wan de. Hevalê wî gişa rast gotin û ev tiştê ku tu dibêjî jî agahiyê ku gibela bûn jî rast in. Ji ber ji wan hevalê wî gişa bêhtir ew êşkence li ser wî hebûn, bêhtir ew êşandin. Belê bêtilê wî dixistin. Bêtilê ne a behra wî bû. Bêtir ew diezibandin. Belê. Belê belê. Belê bavê Ferhad çawa hat giha we got Ferhad şehîd çûye bi çi rengî giyandin we? Ez bi rastî ji televîzyonê pê hesam em rûşî bûn malê me li xebara de guhdarî dikir televîzyona ew wê çaxê Eva mîdya bû çi bû navê ne navê çexê. Ew ê na got wela xortek bi navê Ferhad Mihemed Elî di bin eskencê de li hepsa Hesekê hatî şehîdkirin. Wê çaxê min bihîst ku hatî şehîdkirin bes me bi rastî weke yekî yanî me tixwest ez bawer kim bawer nedikir û li min ber çêdibû. Vê taliyê me ştexilîn got wela vaya dibêjin Şehîd Ferhad Ferhad li wir li Hesekê şehîd ketiye di bin tazîbê de û gotin her cenazî bînin. Kê gotiye em her cenazî nabînin? Dibê bi mesûlkî ehzaba riştexîne ê Kurdî gotiye divê werin re silam bikin, gotiye em silam nakin illa em tabîbkî şer'î bînin, em bişerhînin, em wed'î keşf bikin heta em bê silam bikin. Ewa jî ê muhafiz wê çaxê Selîm Kebûl bû, ewî qebûl nekiriye ev tiştê hene. Dirabin derêya eşaîra re, derêya eşîrtiyê re. Eşîra me eşîra Hesine dijî dema ev respî eşîrê ez karim we bi nav kim Hesoyê Çep bû, Hecî Mihemedê Pelîsî bû, Fariqê Hecî Esed bû, ê mala Ferho bûn. Ev ê ku respî eşîrê ne. Derêya war hatin. Ew dawe kirin, hatine em dewlê jî em dewlê hatine cem min malê got vê tu mer were her qisat ev ev mesele rast e yani ne got ne hewce em xwe yani em bê em wenda bikin ya wenda nabe hey divê tu bê behsê. Ew xwedê em çûn ji wê dirê em çûne Hesekê ji wê dirê piştre Piştî em çûne Hesekê we li wir Hişam Bextiyar ê Meselê Reîsê Cumhurê ye, ew Hemed Mensûra ye, Selîm Kebûl e ê Mihafiz e, gelek dibat ê ku Şamê hatibûn wê çaxê hatibûn ji bo ku yanî fitne geş nebe ala esas weda bihedênin yanî ji bo wilo hatibûn. Ew jî hazir bûn. Li hewşa mihafaza ew pismayê me ehlê me hemû derbas bûn. Ji mir şiyan got ku Hişam Bextiyar biçe gotiye bilanê Bavî yîna were ez wê bibînim. Min got wela ez nayêm îstiqbala wî nakim û ez silafê lê nakim. Yekî kurê min bikujî bin tacibê de ez herim teşekura wî bikim ya ez ê çi bijî vê de. Ez neçûm rastî du car sê car min hewle kir ez neçûm. Û piştre em hatin binê me dan Mişfa Ezîzî em çûn wê de me ceste silam kir. Dibin destê ev melalî me melalî şiyad bûn pêşiya me vaaz me vaza ala esas. Elmuhim me guhere dawa. Qadî rûniştî bû, qadî Taxî ye. Qadî jî got were biweqihîne, min got ser çi weqihîne, min got were biweqihîne, kurê te nexweş bû û di hepsê de jiyana xwe dest da. Wê fenê xwe bên berê. Min got kurê min ne nexweş bû, kurê min we girtiye bi siheta kamil û ne nexweş û tiştek pê ve nîne. Çilo ez ê bijim bela kurê min nexweş bû. Kir nekir min got ez ebeden ez diweqihînim û cisman cise nedin nedin. Bila cise cem we bê ve em ê herin. Ê wextê me wilo got rabû vegeriya ji taliya xwe got cisê we bidine we dan we û me anî Qamişlo. Ew tirsiyan şoreşek çêbibe ji tirsa re dixwestin ku avê ser xwe zelal bikin. Belê Bayê Ferhat gelek temaşevan bi me re ne sersaxiyê ji we dixwazin û ji miletê Kurd re dixwazin. Mamoste Şemdîn Nebî silavên wî taybet ji te re hene. Dibêje silavên wî Bavê Ferhad silavên wî taybet hene. Û em spasiya temaşevana teva dikin ku ge îro bi me re amede ne. Bavê Ferhad em zan rewşa te tenduristî jî ne gelekî Erê wellahî ez berî xwe hêsira ez berî sê çar roja ji ji mesaha derketim ji mişfê derketim û ez nexweş im bi rastî. Saeta te gelekî xweş û gelekî nasiha dikim. Ez gelekî ji we û ji hemû mêva İnşallah û silavê min ji hemû mêvana re hene û spasiya we hemû ka dikim û hemû ser serê min ser çavê min û xaseten Şêx Maşû Şêx yani ez bi çi ez bi nemir Şêx Maşû şehîd Şêx Maşû şêxê şehîda Şêx Maşû ez nimazim çi bêjim bi rastî yanî Rehma Xwedê lê bê Xwedê Teala efû bike ewîna darê ewîna dîwarê tirsê wê rojê da erdê roja te bîna wî roja ku min got ez Brahîm min got min got ji min re reqema wî biemînîne ez ê pê dibiştim rabû ez çûm cem min ew dawe kir û tebiya dawa me kir û hat bi rastî jî bi rastî jî ewî karek kir karekî yanî sedê salan nehatibû kirin. Em rehmetê ji we dixwazin û sersaxî jî ji mala Şêx tev dere û ji me tev dere inşallah. Belê belê em spasiya te dikin me dixwest hîn jî tu me re bi rastî û em dixwazin ku tu karibe tu me re berdewam bike em ê em ê bi te re pirsa şe bikin û ku tu nikaribe em nexwazin ku em hinekî tadarê jî te bikin bi rastî em zanin ku tu nexweşxanê de bû û rewşa tenduristî ne gelekî em sametê ji te dixwazin û temenekî dirêj bavê Ferhat gelekî hêja ye. Sabit sabit hêja ye em sersaxiyê ji miletê Kurd tevî re dixwazin. Şehîd Ferhat şehîdê me şehîdê mileta miletê Kurd û kêşa Kurdî û raperîna Qamişlo. Belê belê. Belê. Saet xweş. Saet xweş memnun. Amadebûna te dikin spas ji bo te jî belê. Bi me re ji malbata wî kêf em kêf xweş te bavê Ferhat. Bi me re ji malbata wî birayê wî Rodî û keça wî Nisrîn. Hûn bi xêr hatin. Bar baş. Gelekî bi xêr mamosta Rodî çawa ye? Bravo Xwedê ji te razî be. Nisrîn bi xêr hatî Nisrîn keçika şehîd Ferhad em kêf xweş in ku em te dibînin. Keçika şehîd em te serbilind in ku tu bi me re yî. Nisrîn dengê te mayka te girtî. Mayka xwe vek, mayka te girtiye. Ez bi çê bûm. Gelekî bi xêr Nisrîn, gelekî bi xêr ya ahlen sehla. Kêfxweş in mirim. Belê ez dixwazim pêşî ez berê xwe bidim Mamosta Rodî. Mamosta Rodî salvegera Nemir Ferhad birayê te Ferhad wek şoreşekê bû. Dikare ji me re bêjî bê kê ew kesê ku piştgir bûn û ew kesê ku alîkar bûn û ta ku ew roja salvegera wî wel darxist. Bi rastî salvegera wî me bi xwe jî bawer nekir bi vî hecmî çêbe bi rastî yani. Û teban pêşî berî her tiştî ez sersaxiyê ji malbatê şehîdan tev re dixwazim. Ji pê de wê çaxê wextê ku salvegerayê çê teban Ustaz Brahîm Ustaz Brahîm Yusuf camêr ew hevalbendê xwe ew bi kar hemû re bûn. Ewa gotî piştgiriya me kir bi rastî. Taban miletê me texsîr nekir bi rastî. Yanî eger bêjim kesên hatin û kesên piştgiriya me kir me bi xwe jî bawer nekir ew kes werin îro jî. Ji ber ku wê çaxê de tirsek ecêb hebû. Emin di hemû derî de bû. Hemû me farqê Qamişlo emin tê de bû. Û ez bêjim bîra milet hemû jî tê yanî ev tiştê yanî. Tirsek hebû yanî û xurt bû tirs. Xelk yanî dihate girtin, hîn jî girtin hebû, hîn jî îstijwabat xelkê hebûn yanî. Yani bi rastî em teşekura Saz Brahîm û hevalbendî wî dikin. Ewana tesîr neke bi rastî. Û saet xweş. Mamosta Rodî we hewl neda ku hûn bigihên Şehîd Ferhad berî şehîd bikeve dema girtina wî. We wîna nedît berî piştî ku wî girtin wek malbat. Na. Wexta çaxa yanî meqsed jê çaxa ket hepsê de. A belê cala vê dawiyê. Bavê min muhawele kir nikarîbû nedan dest yan jî mecal nedaye ku wî bibînê. Ev malumatê çi tê ku ez zanim yanî. De taban ez dibêjim yanî na nedît bavê me nedît. Bavê me bînê Belê divanê xwedê lê be bavê te bi me re bû bi rastî piçkê rewşa wî tenduristî me qêmîş wî nekir me xwest ku bêhtir bi me re bimîne me xwest bêhtir wê belkî li cem zanyarî li ba bêhtir hebûn Lê me qêmîş wî û rewşa wî nekir bi rastî rewşa wî tenduristî gelek temaşevan slava dişînin û sersaxiyê ji we û miletê Kurd re dixwazin û mamoste Şemdîn Nebî jî belkî slavên wî taybet ji wer hene. Mesal xêr Rodî û mesal xêr li wir de Nisrîna Delal belê gelekî bi xêr mamoste Şemdîn û hemû temaşevanê ku bi me re em xêrhatina we tevda dikin bixwerin. Belê mamoste Rodî hûn bira bûn wek hevala bi hev re bûn ti şîretê wî tune bûn berî bê girtin tiştin wî tune bûn ji wer nedihat gotin. Bi rastî yanî me tesewur nedikir ino bê şehîdkirin di hepsê de ev yek. A dua yanî şehîd Ferhad me teqrîben dor heykê da alî yanî me da alî teban ew navî hat û dirê werê me da alî. Wê çaxê wî de'w kir ku vegerê û israr kir. Israr kir û taban me jî gotî gelek xelk dihate girtin mehek, do, sê yan deh roj hatin berdan. Evana ez dibêjim yanî meqsûd bû mesela Ferhad meqsûd bû bibin û wî înha kin. Taban Ferhad jî di hepsê gorî hevalî ê ku ji me re gotin mesela ji me re ştexilîn bêhtir bavê me ew dîtin bi rastî. Gorî wa ji me re got yanî Ferhad xwe nedaxist. Xwe nedaxist û xwe kêmî wan nekir yanî mesela dibêje ez tişta hûn bêjin wek wa ev tişt ji wa re nekir yanî. Navê keskî neda. Taban çaxê em ne pêre bûn gorî hevalê wî dibêjin ê ku pêre. Ew dibêjin bê Ferhad yanî mewqifê Ferhad ku kirî kesî nikayê bike yanî. Tevî ku tezîb û lêdan û yanî tişta ku bi serî kirine yanî dibêjin tezîbê hat kuştin û ser a xwe daneket û taban ew jî ekîd de Ferhad berê siyasî bû. Ferhad berê kar dikir yanî. û murê xwe hezanî û çi dibêjê? û hukûm nizamek pîsî faşîst e yanî, nizamek heqîr e yanî. Belê mamoste Rodî we Şehîd Ferhad di nîvê şevê di saet sê bi şevê hat veşartin. Gelo zor li we hat kirin? Hûn wê şevê de Şehîd Ferhad veşêrin ji hikûmetê ji rejîmê? Na, tişkî wilo tune bû welakin bavê min û Dibêjin dibin bere. Bavê min û camêrê dora me meselen apan bûn, xal bûn, ev camêrê ku bavê min ana gava tê behsa wan kir, ev camêrê ku pê re bûn meselen hemû jî fikirîn bîdayete yanî xuta ku cinaze hat yanî mişkila me herî mezin ku em biro veşêrin nû em tirsan ku xelk were kuştin. Em zanin ku meselen ehlê Qamişlo meselen bişekil am ehlê mantiqê gişê werin û hemû derkev ser meselen mezar bi rastiyê yanî tirsa me bû ku zarokê dostê me yan dostê me werine kuştin. Yani wê tecawuzat çê û ba ye zanin. Şika me ev bû ji ber vê yekê bavê wana qeran ku bi şev veşêrin berî ku ew hecmê mezinê xelk were meselen. Ji ber vê yekê rastî ew şev veşartin. We xwestin parastina milet bikin, ji ber gelek şehîd hat danîn û ji ber bi hovane, bi hovane rejîm êrîşî miletê me kirin di wê demê de. Heqîqet û We xwest qurbaniya wan bêtir daneynin ji milet. Eyn wilo bû. Yani mebesta me ji vê nû pişe me veşart, ji ber ku xatirê nû kesî dî neyê kuştin. Yani nizamekî pîs e yani got teqand û fişek li xortekî dî û cema xortek birhê nizamê sax bû bi rastî. Rast e, rast e. Xortê me Kurda bi hesrê çava xwedî bibûn, bi feqîriyê xwedî bibûn, bi kedê xwedî bibûn û mezin bibûn û rejîmê li wan direşandin bê guneh tev dikuştin û şehîd diçûn. Belê Nisrîn em xêrhatina te dikin Nisrîn, em kêfxweş in ku tu bi me re yê îro tu gula Ferhad e tu bi me re yê. Belê dibêje gotin ki erebî heyî dibê êgo li xelef mamat belê îro tu şûna bavê xwe de yê em kêfxweş in ku tu bi me re yî û tu keçik hêja yî bi rastî. Ez jî gelek kêfxweş im. Belê Nisrîn Nisrîn tu wek keçika şehîd tu çi dibêje? Tu xwe çawa dibîne? Yani taban bavê min şehîd ne şehîdê me tenê şehîdê Kurda sax ev tişt gelekî xweş e û serhildan e ji me re yanî Taban min jî dixwestin wek her keçikê bavê min jî sax bê bes taban vî mirnayînekê yanî me weke tiştekî bilind ji me re û ji her kesî re yanî. Belê belê min jî daxwaz dikir lê bavê te namire. Bavê te di dilê miletê Kurd de wê sax bimîne, bavê te wê di dîrokê de sax bimîne û em sersaxê ji we dixwazin û miletê Kurd tev xwediyê te ne. Belê Nisrîn carê me didît te helbest dixwendin li ser bavê xwe. Dikare ana helbestekê ji me re bêje ji wan helbestê te. Skam şu miqtakê şiya ku nasba bisfin şale dakeve. Skam şu شعر بشكل دريج يعني ku بلا بلا نه نه bêj bêj em acil cemetineyî keçika Ferhadê hêjayê û min te guhdarî bikin dadawî. Çiqendî dirêj bi ceme zîrektinayî. Sal li pey salê diçe û bi giranî derbas dibe. Nasnameya min. 17 sal derbas bûn. Ey canrewan û pekrewanê min. Di tariya jiyaneka bêkes û bêdost de, tu tim hevalê min. Di sermaya tenêbûn û deweriyê de, tenê dîmenên te li bîra min. Ey mûm û xetîra hemî dilsoz û kurdperwer û birometan. Ji bîr nakim, çawa viyana te li hember bêxwedayan nehat çemandin. Negebûne jî feşar û bêrewştî û lêdan û eşkencedan. Karîn Kurdînî rêpaza te ya pîroz ji dest bidin şehîdên Kurdan. Ferhatê herdemsax, ey bav û bira û dost û hevalê min. Ferhatê bilind û pîroz, wekî raperîn û serhildana gelê min. Tu çi şêrîn î, çi birîn î, çi hêja yî, çi kurd î, Ferhatê leheng, qehremanê Ferhat. Te dijmin tirsand, hejand û şikand, ey piling. Xwîna te ya buha pîroz be li Qamişlo, li maf û rometa Kurdan. Tu namirî qet bavê Nisrîn, simbola Adara 2004an. Her kes di salê de bide Adar. Li benda Nîsanê ye, gul vebe, bi tenê Nisrîna te, di Adarê de, di heştê Nîsanê de, pelê wê diçilmisin. Li ser gotinên te yên xweş û ramûsan û rahiştina te ji min re radizin. Lê her roj, li ser hezkirina bêhtir û xewn û bîranîna te ji xew radibim. Bi tenê rondikên dayika min ên şor û ta li ser barkirina te bû para min. Bi tenê xwe ziya careke te ez hembêz kiribaya. Mîra heş û histiyê min. Bela geyanê te di gorê de şad bibe babo. Rêk û doza te ez qet bernadim babo. Xebata te berdewam e Ferhat. Yabo soz didim te, berdewam e roniya çavê min. Destê te sax be. Destê te sax be. Helbet bavê te Ferhad ji dijmin tevê meztir bû. Ji wan ne meztir baya û gijê netirsiyana ev êşkence netanîn serê wî. Lê ti carî namire wê di dilê me de tim wê hebe û wê tim sax be û tê gula wî be. Tê gula wî be û tê bimîne gulek gula Kurdistanê tevî tê bimîne Nisrîna hêja. Belê Nisrîn bavê te şehîd çû, bavê te welatparêz bû, bavê te kar û xebat dikir. Gelo tê rêya wî bişopîne? Ta tiştekê yekî de û berê fetrekê jî min qedima dest bikevim partî de bes ji bo emrêm qebûl nekirin bes ekîd bil misteqbel tişta ji mo re ez ê bikim û tişta ku û pê berêşî ez ê xilas bikim inşallah û tişta ji mo re ekîd ez texsîr nakim. Belê her bijî her bijî keçika şehîd. Em te jî serbilind in û em bavê te jî serbilind in û em malbata we tevî serbilind in ew malbata welatparêz ew malbata kurdperwer helbet wê keçik wek te wilo jîr û zana wê keça şehîd Ferhad wê bimîne. Got tu hîn temenê te biçûk û tu dixwazî tu kar û xebatê bikê û tu riya bavê xwe bişopîne. Belê em mêvanê me yên din hene em gelekî spasiya we dikin mamosta Rodîn gelekî spasiya te dikin. Pirsek me hebû bi rastî min dixwest ez ji te bikim lê mêvanê min hene em dixwazin anaka em mêvanê xwe re em berdewam bikin. Me dixwest hinekî bêhtir em li ser biaxiviyanaya mêvanê me li bendî me ne. Em gelekî ana spasiya we dikin. Em spasiya te dikin Nisrîn tu her hebî temenê bavê te ji te re bî û gelekî spas mamosta Rodî em spasiya we dikin malbata Şehîd Ferhad. Belê gotinek we hebe gotinê dawî mamosta Rodî tu bi Nisrîn bi gotinê wey dawî hebe hûn bêjin. Rastî û çi kesê ku ana me jî nerê em spasiya wan jî dikin. Çi ji me re resala jî çêne ez hin kat xwe hin kat zanî bi rastî ez spasiya tev de dikim û bi rastî jî şehîd Ferhad îro nemayê malbata xwe ye yê Kurda hemû ka ye û Xwedê em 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 jî bi dihsin û nû ev miletê he ew jî wek me êşa. Ew jî wek me êşa. Bi rastî em ehsasê me ev e yanî. Û saeta we tev de xweş û rehmetê we. Gelekî spasiya we dikin û em dîs sersaxiyê ji we dixwazin û ji miletê Kurd tevî re dixwazin. Em spasiya we û hebûna we û amadebûna we dikin ku îro hûn bi me re bûn di vê roja bîranîna barkirina şehîd Ferhat. Saeta we xweş. Gelekî spas gelekî spas Nisrîn gelekî spas. Belê bi me re yê Doktor Şêx Murşid Xiznewî kurê Şêx Maşûq şehîdê şehîda Şêx Maşûq Xiznewî tu bi xêr hatî Şêx. Ser çavê min xwişka Yusra Xwedê ji te razî be înşallah serkeftî bin bo karê we û hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku tewfîqa me û ya we hemika bide înşallah. Gelekî bi xêr, em jî bi xêratina te dikin û em sersaxiyê ji wer dixwazin bi barkirina şehîdê şêxê şehîda Şêx Maşûq Xiznewî. Bi rastî êşiyê ye. Belê kesê wek wa bingeh bûn ji kêşa miletê Kurd re lê zû bar kirin. Ev nebarbûna rejîmê bû gogê gogê baweriya wa de go koka Kurda karin bibirin lê koka Kurda nayê birîn. Belê belê Xwedê ji te razî be înşallah tê destpêkê de rastî yanî ji Xwedayê mezin dixwazim ku rehetî û şefa xêrê ji bavê Ferhad re bişiyêne înşallah tunduristiya wî na ne gelekî ber hêvîdar min ji Xwedayê mezin ku sihet û qewet û selametê bidî de înşallah di eynê weqt de serî wî û serê malbatê Nisrîna Delal hêvîdar min ji Xwedayê mezin ku Xwedê Teala Emrê wêna dirêj bike înşallah ew ew hêviyên bavê wêna şehîd Ferhad înşallah ew keçika delal bi cî bêne înşallah serê wê serê malbatê serê me kurda hemika sax be înşallah wek got te anî ziman jî rastî yanî şehîd Şêx Meşûq şehîd Ferhad di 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 ême di malbatê de di nabeyna me û ew Ferhad de wek îrtîbatekî ruhî çêbûye yanî subhanallah Tu nikarî behsa Şehîd Ferhad bikê bêyî ku tu behsa Şêx Meşoq bikê. Tu behsa Şêx Meşoq bikê tu nikarî tecawuza Şehîd Ferhad bikê. Fe em em irtibateke ruhî di nabeyna me her du malbata de çêbûwe ta derecekê yanî ku belkî gelek cara ti tefasîl nedî winda dibin ev her du meşhedê talî ê herî bariz in di ber çava de. Lê di eynê weqt de jî yanî. Di bahweriya me wek musulmantî jî ez karim vê bêjim û ev bû yanî gotina ku Şêx Meşûq di di bîranîna Şehîd Ferhad de jî anî ziman demê got behsa Şîa kir xwişka Yusra. Got Şîa ne şaş in. Yanî cemaetê Şîa got ne xelet in got piştî 1400 salî hê li ser Huseyn dikine girî. Yanî neviyê pêxembera bi zehmetîkê derbas bûye bes berî 1400 salî ku miletê şîî ne şaş in, ne xelet in, demê ku piştî 1400 salî jî hê li ser xwîna şehîd Huseyn em bêjin li dahol û zernê dixin eger ez bi kar bênim vê tebîra hana. Ev jî ev jî yek ji wan tişta ye. Belkî yanî êşeke mezin e di dilê Nisrîn de ku wek niha di helbesta xwe de anî ziman muhtacî hembêzekê bû, muhtacê gotinekî xweş bû, muhtacî gotinekî ciwan bû, muhtacî gotina ku bavê wê bakê de keça min, lawê min yanî mirov muhtacî wê wê henanê ye rastî. Bêguman em hemî jî ehlê wê ne, em hemî jî birayê wê ne, em hemî jî xal û apê wê ne lê ew henana bavîtî belkî neyê tewîdkirin yanî hedeke di eynê weqt de em bi xwe jî di wê meselê de ne lê eger ez bên me bîra xwe destpêkê de û bîra Nisrîn karê ku Xwedê Teala bi me re kiriye bi pera jî nayê kirîn. Yanî qîmetê ku Xwedê Teala daye me yanî bê te'bek ji mû te hatiye yanî ez û te me tê te'beke wilo mezin nekiriye em bi xwîna van şehîde îro em nav miletê xwe de bi qedr in em îro di nav miletê xwe de bi qîmet in ji Xwedê Teala dixwazin ku ez û te nebine eyb û ar ser wan şehîde bes yanî ev fexreke ev na qîmetekî gelekî mezin e bi dest ti kesî nakevê Her kes wê bimrê xwişka Yisra. Kes nîne êne wê bimrê. Mirê li ser her kesî nivîsandiye. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje kullu nefsên zaiqetul mewt. Her kes wê bimrê. Kes nîne kesekî baş bê, kesekî xirab bê, welatparêz bê, welatfirotî bê, pêxember bin, şêx bin, fasiq bin, nebî bin, çi kes bê wê bimrê. Lê şehîd Şehîd hilbijartineke cem Xwedê Teala. Şehîd fedleke cem Xwedê Teala. Ji ber wê yekê ayeta Qur'ana pîroz dibêjê ve yettexize minkum şuheda. Fe ev na rastî yanî ez tênime bîra xwe jî û tênime bîra Nisrîn jî yanî ev na ni'meteke, ev na fedleke yanî Xwedê daye mûte û da hineke dî jî bêgoman. Lakin ew henana ku mirov muhtacê wê ye Tewîd dibe di vî fedlê ha de, rastî jî dibêjim ez gelek cara vê tên me ziman yanî ez şexsê xwe ez behs bikim belkî Nisrîn biçûk bû yanî ême ez mezin bûm yanî roja ku bavê min çû heta roja ku bavê min çû min ti xizmet ji miletê xwe re nekiriye. Min ti xebat nekiriye. Taban meqseda min ku min xebat nekiriye çima? Ji ber ku sistemek hebû di malbatê de madam ê mezin li meydanê ne em ê biçûk kes ji me deng nake em êdî Em xelfel kewalîs in yanî. Fe ti basamatê min nebûn. Ti karê min nebû. Fe miletê me wextê ku ew qîmet da me ne ji ber ku murşid çavî wî na xweşik in yan wela şaşka wî na çend mitron e. Na ew qîmet xelkê da me ji ber qîmetê vê şehadeta hane. Fe em em sipasdarê miletê xwe ne. Em ji miletê xwe memnûn in. Miletê me em himbêz kirin, çi ez wek kurê şehîd Meşoq bim, çi Nisrîn wek keça şehîd Ferhad bê, çi waqan şehîdê me go di wê serhildana pîroz de çûn, hêvîdar im ji Xwedayê mezin go meqamê wan di cineta Firdews de alî be înşeallah. Belê belê şehîdê miletê Kurd in belê ew di ber kêşa miletê Kurd çûn nayên jibîrkirin wek te got em ê tev bimirin lê wê navê şehîd bimîne ew navê na namrin ne dîrokê de û ne di dilê miletê xwe de. Belê şêxê min gelo ew destdirêjaya ku li ser bavê te bû sedema wê gotina ku got di salvegera Şehîd Ferhad de ew sedem bû? Bêguman yanî berî wê tiştin hene xwişka Yusra yanî tu nikarî wê tenê bênê bes em bi erebî wek gon hat te berî niha gotinek te bi kar anî bi erebî jêr dibêjin dibê elqeşetu letî qesemet zehre elbeîr. Yani ew axiftin, ew xîtab, ew helwesta ku şehîd Şêx Meşoq da xuyakirin di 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 salvegera şehîd Ferhad de ew helwesta ku yanî yanî em bêjin rejîm daqa zer'an yanî xelas tehemula wêna seqfê banê tehemulê xilas bû. Û rastî jî yanî ji alîkî ve em em rejîma Be'es nas dikin, tecarubê me pê re hene, Ez bi xwe jî yanî wextê ku min ew xîtab guhdar kir yanî heqîqeten. Yanî heta vê deqê jî ku ez lê guhdar dikim, em bi kurmanciya xwe yî qamişlokî, qenat siwêskî, qudûrbekî em dibêjin tevîzong têne laşê min. Yanî heta vê deqê jî wextê ku ez lê guhdar dikim, piştî 16 sala jî ez lê guhdar dikim, subhanallah yanî xitabeke yanî yanî me bi xwe jî teweqû nedikir ku Şêx Meşûq vê gotinê bêjê. Heta yanî ew tefasîlên biçûk ew te'zîba Şehîd Ferhad Xwedê Teala meqamî wî alî bike, Şêx ne mutteli' bû li ser yanî. Xwedê jê razî bê dostê me û hevalê me û apê me Îbrahîm Yûsif ew bi bi ecele yanî dikaribê bêjê bi ecele mulexesekî wilo serî teslîmî şêx kir bi devkî yanî lê şêx karîbû yanî yanî ew xuyayê ew tesîr lê kir ew heyecanek li rihê şêx kir heta ku ew gotinên ha ji devê şêx derketin yanî xitabekî yanî Tesewura me de yanî di xîtabeke yanî tesîreke gelekî mezin yanî li civakê kir. Zêdeyî ku yanî bû sebebê herî mezin ji şehadeta şêx re, di eynê weqt de bû sebebê serhildanekê jî di hindir wê gelek mêjiyê miletê me de. Ev xîtaba ha li ser Şehîd Firhad îro dikarê bêjê yanî belkî kesek nîne di nav civaka me yî Kurd de yanî ji bo xatirê ez mubalexê jî nekim lakin 70 sedî ji civata me yanî muqtetefatna ji wê gotina hana eşber kiriye yanî hafiz kiriye yanî musellemat mejiyê gelek kesa de. Gotina wî got wê bimîne sembolek ji miletê Kurd re dema dibê hiqûq û لا تعطى لا يتصدق بها احد انما الحقوق تؤخذ بالقوه. Bêguman ev gotina hana yanî gotinekî giran e. Di eynê weqt de jî şêx wextê got da diyarkirin eno îro ev ev şehadeta Şehîd Firhad û şehadeta ew gul û xort û keçê me yî berî Firhad jî yanî şêx da xuyakirin qusûra ku civaka Kurdî tê de bû. Demê ku şêx dibêjê dibê ez û û miletê te em tev berpirsyar in, em tev deyndar in, em tev mesûliyeteke me heye. Demê ku me li we nepirsî, demê ku me pişta xwe da we, demê ku me got ma ya me çi ye, ma ne ne kurê min e kurê xelkê ye. Fe ev bazdana ji mesûliyetê ev yek ji wan gotinê ku yanî şêx bi kar anî û her tim li ser wê sekinî. Nuqteke dî jî. Em mirîne, got Ferhad em mirîne sax e. Bêgoman ev nuqtek nuqteke dî jî ez karim bên me ziman xwişka Yusra yanî şêx destpêka gotina xwe de anî ziman yanî demê goş xelkê re got go yanî eva teqrîben hinganê di 2050 de bû ya 2004 50 de ez em dikim 15 sal derbas bû 15 sal derbas bû ser wefata bavî wî ne yanî ser wefata kalkê min Şêx Îzzedîn û her sal jî bîranîna wî heye. Şêx destpêka gotina xwe re got ku ez ne ji wan kesa me ew ê ku tên bîranîna miriya dikin. Lê ez hatime ji bo xatirê ku em ji vê bîranînê jiyanê çêkin. Ji ber ku şehîd wezîfa me ji ber vê yekê gotineke wî gelkî meşhûr heye demê ku digot digot eger şehîdê we nînin digot yekî ji xwe bikujin û bi xwîna wîna hewarê bikin, bi xwîna wîna berxwedanê bikin. Ji ber vê yekê yanî rastî ew tesîra îşkenc û tezîba ku bi Şehîd Firhad re çêbû rolekî gelekî mezin xuya ye li şêx kiriye. Ez ez ne li wê dirê bûm yanî ez nikarim ez tehdîd bikim bê çi ihsasat bi şêx re çêbûn çi meşair bi şêx re çêbûn lê xuya ye demê ku tu li vîdeoyê divegerê û min bi xwe yanî bi çend textorê nefsî re jî ez rûniştime piştî wefata şêx û min xwest ez vê gotina hana tefasîlî wî recifandina lêvê wî ne herekatê destê wî ne yanî helwesta ku şêx tê de bû ne hel ne xîtabekî atifî bû ne xîtabekî mucered lil xîtab bû ne xîtabekî ji bo xatirê bîranînê bû na ew xîtabekî tesîrek rihê şêx hatibû kirin. Ew şîret bûn ji miletê wî re bi dû çûna wî de. Ew şîret bû, ew sozda sozdariya wî bi Şehîd Ferhad re bû. Belê bi rastî wê di dilê me de bimînin û wê sax bimînin. Wek me got, wek wî jî got, Şêx Meşûq jî got, dilovaniya Xwedê lê be. Got em mirîne, em ê li xwe vegerin, ca em mirîne ew sax in, wê bimîne dilê me jî sax û wê kişa miletê Kurd jî bimînin sax. Belê şêxê min tu çi dibêjî piştî 16 sala go go gi şêx şehîd çû hûn çi li gotina wî dinerin gotina wî wê demê? Bêguman ew gotin yanî gotinekî heq bû, gotinekî di cihê xwe de bû. Mafê va şehîda bû yanî ê go berî şêx çûn ew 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 em bêjin ew simbolê go serhildana duwazdehê adarê bû ew ew destpêka em bêjin jiyanekê bû ji me re yanî fe ew xîtaba şêx yanî xîtabekî em bêjin tetwîca karê wa şehîda hate kirin ew yanî qîmetekî gelekî biçûk bû layîqî qîmetê şehîd Ferhad û hevalên wî bû jî yanî lê subhanallah muqedderatê Xwedê jî ew bû ku ew tesîra ku li rihê şêx hate kirin ku şêx jî bibe di nav refê wa de, şêx jî bibe hevalê wana di wê şehadetê de û ew şehadeta ha jî bibe qismet ji wî re jî yanî em li wê şehadetê jî ne poşman in, ne em li ya şehîd Ferhad poşman in, em ne li ya şehîd Meşoq poşman in, em ne li ya waqan şehîdê xwe ê serhildana pîroz duwazdehê Adarê de poşman in. Eger poşmanîk hebe hê jî hê jî Me wesiyeta Şêx Meşoq me bi cî neaniye, demê ku digot em hazir in di bîranîna Şehîd Ferhad de ji bo xatirê ku em jiyanekî nû dest pê bikin. Ha ev jiyana nû îro derfetne nû hene, îro di dinyayê de di alema siyasetê de tiştekî nû hatiye meydanê, Mixabin hê ew neyekîtiya me, ew netifaqa me, ew nakokiya di nav me de hê asteng e, hê bûye sedem ku em negihine gelek heq û mafê xwe. Em Kurd yanî ez gelek cara vê nuqteyê dibêjim, em me karîbû em îsbat bikin di dîrokê hemikî de me karîbû em îsbat bikin ku em însan ne, em em xeyrî xwe karin qebûl bikin. Yanî di dîroka miletê Kurd de li her çar parçê Kurdistanê jî subhanallah. Yanî em karin Ereba qebûl bikin, em karin Tirka qebûl bikin, em karin Farisa qebûl bikin, em karin ê ne weke xwe qebûl bikin. Heta di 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 netewa wî de bê, di zimanê wî de bê, di ola wî de bê em karin wa qebûl bikin, em karin hurmet bigirin. Lê demê gotê nav heq û mafê me wek hev de bira bira de Mixabin heta niha em li astekî gelekî paşmayî mane. Hêvîdar im yanî ku ev qaxwîna ku tê herikandin ku bibe sebebê îbretekê ji me re ku em karibin em wê biratîkê çêkin. Ez ne bi hovanî ez diaxivim ku em bêjin wela ber îtîfaqekî siyasî kamil îndîmacek hebe. Na na bi kêmanî ji bo hurmeta xwîna van şehîde, şehîdên duwazdehê Adarê, şehîdên Şehîd Firhad, Şehîd Şêx Meşoq, şehîdên ku Piştî vê serhildana Sûrî jî got bi hezara qurbanî dan, şehîd Nesredîn Berhêk, şehîd Mişel Temo, şehîdên got nav refê YPK'ê de çûn. Yanî ev qa şehîdin hemû ji ber xizmet û xebata Kurdîtiyê çûn. Hêvîdar im got em karibin li ser xetne sor em bêjin protokolatê hukemaê Kurd em bikine bingeh em li ser wana bisekinin Ev xwîna van şehîde bibe sebebê wê ne înşallah. Belê belê. Şehîdê me wê dilê me dimînin, şehîdê me namirin. Bi rastî em serbilind in bin van şehîdê xwe û bi van navên wilo mezin û va qamatê wilo mezin. Gê gotinek teyda wî hebe şêxê min dikaribe bêje. Spas Xwedê ji te razî be xwişka Yusra emir dirêj bê spas bo karê we spas bo xebata we û evna yanî rastî ne dûr e li ser yekîtiya nivîskara Ji destpêkê ve ev kar kiriye. Di destpêka hê yanî salvegera Şehîd Ferhad yanî mumesel bû hinganê di mamoste Îbrahîm Yûsif de û hevalên û hogirên wî de û heta îro jî berdewam e. Fe îro wextê ku ev kar we kir jî karekî ne xerîb e li ser we. Spas bo we, serkeftin jî bo karê we. Spasîke gele yan jî silavekî gelekî mezin jî ji bavê Ferhad re dişiyênim, ji kekê Rodî re dişiyênim. Ji keçika delal re Nisrîn re dişiyênim, hêvîdar im ji Xwedayê mezin emrê wê dirêj bike, tewfîq û sihet û selametê bide wa hemika înşeallah. Şehîd namirin, bijî Kurd, bijî Kurdistan, spas bo we. Gelekî spas ji bo te Şêx Murşid Meşûq Xiznewî. Em kêfxweş bûn ku tu mêvanê me bû, em kêfxweş bûn bi va zanyariyê ku gê te dan, em kêfxweş bûn û bi te serbilind in ku tu layê Şehîd Meşûq Xiznewî yê. Em gelekî xweş bûn. Em gelekî spasiya te dikin û bi amadebûna te em gelekî spasiya te dikin. Şêxê min û em hêviya ser temenê dirêj te dixwazin. Û em hêvî dikin ku daxwazê we jî bi cî bên, daxwazê miletê Kurd û daxwazê me jî bi cî bên di vê dema hanê de yê ji yekîtiya miletê Kurd û xwîna şehîda neyên ji bîr kirin. Gelekî spas dikim. Spas xweşka min Xwedê gel te be inşallah. Spas ji bo te. Belê temaşevanên hêja ana em ê bi mêvanê xwe bi mêvanê xwe re bin ku bi me re ne. Mamoste Ebdilqadir Bavê Şêro ez bêjim amede ye ne mamoste Xurşîd ge amede be dikare belê mamoste Ebdilqadir. Belê belê. Tu bi xêr hatî. Ti jî gelek rêz û silav ji te re û ji qelatê Payî TV re û ji mêvanê te re û gelek silavê min taybetî ji malbata Şehîd Ferhad re û kurê Şêxê Şehîda Şehîd Şêx Maşûq. Belê em xêratina te dikin û em ji temaşevanan jî dibêjin em kêfxweş in ku hûn jî me re amade ne. Em jî sersaxiyê ji miletê Kurd tevî re dixwazin, em sersaxiyê ji malbata Şehîd Ferhad re dixwazin, em sersaxiyê ji malbata Şêx Maşûq re dixwazin, em sersaxiyê ji malbatê hemû şehîdan dixwazin û ji miletê Kurd tevî re em dixwazin. Belê mamoste Ebdulqadir tu wek hevalkî hevalê malbata Şehîd Ferhad Dikare bêje komîtek çêbû wê demê ji bo salvegera wî. Dikare hinekî ji me re biaxive rola te çi bû di wê komîtê de? Silav û rêz. Ez dostê malbata wî bûm. Dostê bavî wî, bavê Ferhad, ehlîtî jî û hevaltî jî yanî. Tê bîra me Ferhad hê gênc bû, çi derbe ez çûme malê cem wana, ille min re derketibane wê pirsine siyasî ji min dikirin, pirsine tenzîmî ji min dikirin. Vê taliyê ez pê hesam ku Ferhad hevalekî me yî hizbî ye, ew partiya ku min tê de kar dikir, ew jî di wê partiyê de kar dike. Yanî xortekî gelekî mundefa bû, Gelekî hij qediya xwe dikir, hij miletê xwe dikir. Dixwest karekî daîmen lê dipirsî di nav xortê hevalê xwe de xortekî gelekî neşît bû di hizbîtiya xwe de, di karê xwe yê hizbî de jî yanî gelekî neşît bû. Ferhad wek bavî wî jî anî ziman yanî gelek xort Ji wa xortê ku birine misteşfeyata Misteşfa Nûr û Misteşfa Rahmê zêdeyî çar xorta Ferhad birin. Ji wa xorta hinek jê rabûn jî yanî rehet bûn. Û ez mîsalekê wek zibênim kurê metka min yek ji wa şehîda ya min yanî fecrê re ez çûm Li misteşfaya Şefa bû ez û du xorta em çûn me anî me wîna derxist. Sê xort di xorfekê de bûn heta piçek spîrto jî li birîna wana nekiribûn misteşfaya Şefa de. Ema kesê ku hinek ji wana anha mane birîndar û sax bûn rehet bûn ê ku li misteşfa çûn misteşfa Rahmê çûn misteşfa Nûr ê ku doktorê kurd li wê dê bûn û niha ne wexta em navê wa doktora jî bêjin ê ku geleka karekî baş dikir ji bo wa birîndara îsaf bikin û înqaz bikin. Ema di misteşfa Şefa de dextek emnî jî ser wa hebû û û xwediyê wê misteşfê jî ê ku ew misteşfa ê wana jî ew jî bi karê xwe nerabûn wek nahiyek însanî ku wa birîndara yanî înqaz bikin ev jî ber bikevê yanî tarîxa me de ye û ev ji bîr nabe yanî. Salmendiya yeksaliya wî na el cem bavê Ferhad rûniştî bûm li mektebê wilo yanî ne ji bo vî karî bû ji xwe ez daîma miriya xwe pê dixist em ji xwe re diştexilî me dî mamoste Brahîm Yûsif Xortek do jî pê re bûn hatin, doz li bavê Ferhad kirin ku em dixwazin sal yekemîn ya vegera wî na çê bikin ya şehîd Ferhad. Netîca mûnkirina min li bavî na berî bavî biştexilê min ji Brahîm Yûsif re got, min got em amade ne û saeta we xweş û divê çê bibe yanî. Û bavî jî teban muwafeq bû. Û me jî hinek musahemat kirin yanî doza partîna me me kir min biriya xwe re yanî hinek dost û hinek hevalê me û û ê ku bavî wî doz kir û ê Brahîm û Cîbiskara doz kir û ê ku me doza wa kir gelek ehzab ehzab jî hatin partiyê kurdî bûn jî û wela gelekî sal vegerandinek Yani dikarê bêjê muesser bû. Wefadarî tê de hebû. Gotina Şêx Meqsûd gotinek yanî bêhtir muweceh bû ji miletê me re, ji partiyê me re û em wefadar bin bi şehîdê xwe re û wefadar bin bi qediya xwe re û tiştê ku miletê me dijî tê de ane ew zilm û îtîhada miletê me tê de û wek şêx gotî fe'len el-qeşe letî qesemet zahr el-be'îr yanî gelek karê Şêx Maşûq hebûn, tevgerek wî hebû, lepek wî hebû, bi Şamê re, bi kesina wetenî re, bi hereka kurdî re, bi sufara re yanî giha hedekî inu hew jê qebûl dibê û em tebîeta nîzam jî wê rejîmê jî em me nas kir nîzîm nîza yanî rejîmek îstibdadî qem'î û taliya wêna jî ez dixwazim ez bêjim em gerek gerek çi insanekî karek kiribê sewaen siyasetmedar bê, fenanek bê, nîviskarek bê anha bi me re dijî yanî qediya xwe re gerek yek wî ji bîr neke, yek hey jê hebê û kesê ku canê xwe jî da di ber vê qediya xwe de karek ji ji miletê xwe re kiribê em wefadar bin pê re daîmen dilê me de bê û daîmen karî wîna jî yanî mûmek bê em bi wê mûmê bimeşin û em bikin ji qediya xwe re ji ji miletê xwe re ne ji ji sekretêrekî re yan ji qaidekî re yan ji em atîfetê bavêjin em tenê hema em em dilsozê qediya xwe bin û ya miletê xwe bin û em daîmen jî em bixwazin tevgera kurdî nêzîk bibê, nêzîkî hev bibê, quwet tê de ye û em ne xeletek biçûçik çê bibê em bixin hicetek yan teşefî û keydiyê em dev bavêjine vê partiyê yan vê îtarê yan êdî illa em kêmayiya bêjin. Kêmayiya jî ê kî bê yek bêjê ya rastî çi ye yek bidê pey rastiyê û li pêşiya me qediya me bê û miletê me bê û ne tiştekî dî bê. Belê belê. Û ez naxwazim ez dirêj bikim rehma Xwedê înşallah cihê wa bihuşta rengî ya ew jî û şehîdê bware jî û şehîdê miletê me û ê Kurd û Kurdistanê tevdekî cihê wa bihuşta rengîn bê û ji bîra me neçin û xwîna xwe ji bo xaka welatê xwe ji bo miletê xwe rijandine û em ser saxiyê jî ji malbatê wa re û ji miletê Kurd re dixwazin û spasiya we dikim û spasiya mêvanê te tev dike û ya Yekîtiya Nîviskara û û taybetî ya te jî xwişka Yusrat hevala me meclisê bûyî nû tê bîra min xwişka Yusra gelek gelek silav û rêj te re jî. Gelekî spas ji bo te jî, gelekî spas ji bo amadebûna te, ji bo va zanyariyê ku gitidan û ji tu wek şahid bû giti li nexweşxana tu li ser birîndara ma û tu amade bû rolekî giring te di wê demê dilîst û tu xwedî kar û xebat. Gelekî min spasiya te dikin û bi amadebûna te û ku giti îro mêvanê me bû. Gelekî spas ji bo te Mamoste Ebdulqadir Bavê Şêro. Zor zor spas ji te re û ji mêvana tevdeka re û çi karmendê di qenatê we de. Gelekî spas ji bo te jî belê temaşevanên hêja em spasiya mamoste Ebdulqadir Bûavê Şîro dikin ana bi me re ye wê bi me re bi mamoste Brehîm Yûsif. Tu bi xêr hatî mamoste Brehîm. Mayka xwe vek. Mayka xwe vek. Oo. Aha. Vebû vebû hew çêbû. Êvar baş spas spas. Êvar baş bibûre belkî me te hişt. Me te gelekî hişt jî em lêborînê dixwazin. Belê em kêfxweş in ku îro tê jî bi me re bê ji ber rolekî giring te lîst di dema raperîna Qamişlo de. Û rola te ji berê de hî tu xwedî kar û xebat e, tu navekî zengîn e, tu xwedî pênûseke azad e, xwedî pênûseke zêrîn e. Belê em kêfxweş in ku te jî bi me re be mamoste Brehîm. Spas xwişka Îsra. Ez gelek spasiya te dikim. Bi rastî ez yanî gelek cara. Wek divê bîranînê Şehîd Ferhad ê bilî wî jî wilo li dar ketin bi dîtinin yanî bi rastî ev yek serketî gelkî ji ber ku wilo ji gelek sedema re yanî. Berî hemû tiştî taban ez sersaxiyê ji malbatê şehîda tevar dixwazim û û slavin germ ji hevalê me û dostê me bavê Ferhad re silametiyê jê re dixwazim ku ji nexweşxanê derket û bi silamet vegeriya nav me. Ji wan pirsê ku wî dît di wê rewşa wî de wexta ku di nexweşxaneyê de bû rojane riya kurê wî û birayê wî yanî riya Rodî û riya riya Zerdeşt wilo me kemî rê jî me lê dinêrî gelek wilo min got min got min got min got yanî xwezî wilo rewşa wî baş bê bîranîna wî de Xwedê ev wek ev xewna me cî anî. Bavê Ferhat vegeriya name gelek yani kêfxweş kêfxweşim gelek kêfam jî hat go Rodî yani wilo ser riya birayê xwe Ferhat beşê bi rastî hêsirê min dicara hatin Nisrîn re wexta go behsa bavê xwe kir yek ji wan kêfam gelek jî hat wexta go wek dibê doz kiriye go têkem partiya bavê xwe a go bavê min tê kar dikir. Bi rastî ev jî cîkî gelekî wek gotinek gelek xweş guhdarî kir Şêx Maşûq Murşid ew jî wexta ku ez lê nerim bi rastî jî ez dihisim ku Şêx Maşûq nav me de ye bi rastî ew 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 rihê wî berdewam e. Îslamê min germ ji Şêx Murşid re û kekê me Ebdulqadir Bavê Şêro ew jî wilo wek ana tê bîra min gava ku em çûn bîrwa bavê Şehîd Ferhad û ew gotinê gotin wilo tev hatin ber çavê min ber wilo ez wan tesan min dixwest zerreke ji guhdar bim tenê ji guhdar bim ji wan re. Spas. Belê dem li te vegeriya lê te wek kesekî ku rolekî giring te di wê demê dilîst belê mamoste Brahîm dikare ji me li ser rola xwe wê demê tu ji me re biaxive roja salvegera Şehîd Ferhad. Wek bavê Ferhad got, wek mamoste Rodî got, wek ku hat gotin rolekî mezin te wê demê te lîst ji bo hûn karibin roja salvegera wî vejînin. Dikare ji me re biaxive. Belê. Belê. Bi rastî wilo nizam yanî ez ku derbas bê vê nizam. Ana wilo îro pirtûkek heye bi navê Medaih Sot. Vaya wek ew gotinê ku di bîranîna Şehîd Ferhad dihatin gotin û ana zê behsa yanî kar jî bikim kî wek tê kar kirin yek wek ji bo yanî heqê teva nere yanî ne bi tenê ez bûm jî wek dibê grûbek hebû ferîqek hebû me bi hevdûr kar dikir yanî tevdê yanî ê ku alîkar bûn bi rastî gelek gelek Mero nisan ji ku derbas bî bi rastî yanî vê yanî vê vê bîranîna han em çilo derbas bî. Tê bîra me çirojiya şehîdên 12 Adarê derbas bû dora Qamiş û dor yani dorpêçkirî bû yanî tevdê ew ew batê wan zemşî wan sefahatê wan tevdê dora Qamişlo bûn qenasê wan ew ew berê medafiê wan zeçî wan berê wan teva Qamiş li mala bû yanî. Kesî nikarî bû taban wê bîranînê li darxê Brabûn gotarek tê bîra min nivîsand ana hîn jî heye di malperekê malperek min wilo fer'iyê di malpera rizgar a hiwar al-mutemeddin min tê gotî şuheda bîla 40 yan an dîma bîla 40 wilo di bala min de çilo ev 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 çilo çirojiya Pakrewanên 12 Adarê din û çilo derbas dibe ev bîranîna wan çi rojiya wan em dar raxin. Belkî gelek behsa mûm nakiriye min malê xwe vê xwe min za şewa bikin û miletê me bi rastî jî wê çaxê mûm in yani teva mûm vê xistin eyn tê vêra me ez wê rojê li mala mamoste Abbas Ismaîl ê nivîskar Xwedê Teala wek dê temenkî dirêj bidê û ji me re bihêlî. Ez wî wilo bi hevdûr me mêldar xin vê vê bîranîn ez wî bûn yanî em li mala wî bûn. Yek a didwa wexta salveger çêbû bi rastî rejîmê wilo yanî awakî wilo yani zorek mezin kirin ji bo yani go salvegera şehîda yani wilo dar nekeve piştî wê bi heyvekê yani hat bîra me go yani piştî wê va heyva Nîsanê de wê bîranîna Ferhad bî. Rastî li vir ez xwazim bêjim ê go wilo di yani di wê salê de ew sala şehîda de ser teva nivîsand wek profîlê teva nivîsandin û roja gok şehîd Ferhad şehîd ket êvarî wexta gok me bîst yani televizyona me bîst ew nûçe me bela kir wek textiya elamî baş tiştê ji me hat me kir heta tê bîra min wek dibê. TV mer axivî û şaxê yani tiştê got me hat me got û gelek gotar jî min weşandin. Dûr de hevalkî hevalkî şehîd hebû Mesûd Dêwan nîzam dixwest gelekî îro merre va yebdû belkî tiştên teqenî hene nikare merre bê. Mesûd Dîwanî yanî hevalî wî bû û wilo nêzîkî min bû ji ber ku dît ku ez yanî di bin kon de wexta ku şehîd Ferhad bi rastî kesî newêra bû herê yanî herê bin kon kêm xelk diçûn. Ez û rehmetî Hecî Ebdulkerîmê Fermano berî heyfkê teqrîben wefat bû kêmî heyfkê em çûn sozek nav me û Xwarziyê me yî pismamê bavê Ferhad Newafê Ebdulê Elî ê dilavê dilavê Kera ê li wir bû û em em çûn bin kon tê bîra min suretên wî jî dan me ew suret belkî cara yekemîn belav dibûn di di malpera de wê demê Facebook tune bûn ew şebaketê tewasil yanî tune bûn me belav kirin wê demê çê got me karî ev ezayê بû biranîn wilo hat me ji hevdû pirsî ez û Mesûd rastî teşcîek wî xweşik hebû yani wî alîkarî kir wî yani belkî têkilî dida mala malbata bavê Ferhad bî yani wilo têkilî qut bû em çûn tenê eza û û silavên wî ji wir dihatin telefонên me çêdibû bes ew têkiliya wilo kwîr belkî di nav me çê nebûbû Mesûd rêve kir wek dibê sozek jî stand ji wî û ez çûm wek dibê mekteba wî bi rastî jî wek anha tê wî ra min mamoste Ebdulqadir mektebek wî bîrowa wî li gund bû em çûn li wir hezir bû rastî me me ji bavê Ferhad re got me got em dixwazin bîranînê derxin yani rastî طبعا gelekî got erê kir û û ê gelkî jî bi rastî piştgirî kir a vê fikra han bavê Şêro bû Ebdulqadir ême yani ولو انا îro ev pirtûk ez lê vedigeriyam tiştek hebû wilo dilê min êşand ez xwazim bêjim yanî piştî 17 sala yanî piştî 16 sala yanî divê bê gotin mal Ferhat partî kir multezim bû malbata wî yanî wek divê ê dora wî yanî tewasil kirin bi hinek partiyar ê tevgera Kurdî ji wan pirs kirin got dixwazin bîranîna wî li dar xin bixabin yanî hinek berpirsiyar wilo zehmet kirin yanî negotin e yani ev gotin ber guhê min ketibû nizan bavê Ferhat carna gotibê gotiye negotiye nizan fe فما خواست ئێمە گۆ مەگۆ ئەمێ ئەمێ پێرابن مەگۆ ئێمە نەڕینا مدێ یعنی مدگۆ ئەمێ حالات هەبوو دوێ دەمێ دۆختاگو مەخواستیەک ئەم ئەم دار خێن وێ دەمێ حەبسیە حسیچا ئەنا نەکەلکی سلاڤن هنکا ژوادی تنجی محامی پارێزەر سلێمان سمایل لقمان ئەیانە دەبێژم ئەنا کەڤای بشینێ ئەو لبالێ بۆ خیایێ جەم بوو دەبێژێ بێ چلۆ باي يقول اسمك فرهاد قال نعم انت حرقت الاعلاف فرهاد يقول لا لا ابدا هذا غير صحيح لم اعرف اين تقع الاعلاف وبدا الجلاد يا الجاد زان بلكش بنخيا هناك قمت بالعد بدأت بالعد واحد اثنين ثلاثة أربعة 10 20 40 تعبت بد خياي أف دعم تعبت من العد ولم أسمع صوت فرهاد بعدها. ev parêzer Silêman Ismaîl xuyayê pê re bû rêz û silavê me jê re xwezî ew jî ana mêvanê me baya û wî jî karîbaya ew tiştê li ba agahiyên cem zanyariyên cem di roja çawa ew êşkence giyan şehîd Ferhad bû ana ji me re gotibaya. Belê bayê dîsê danî jî şehadet صديق عائلة الشهيد فرهاد اليوم كانت ردا على بعض الأشخاص الذين يدعون بأن الانتفاضة آزاد كان يقودها زعران وغوغائيين وهم يعرفون أنفسهم وأتمنى منهم الرد هنا على صديق العائلة. بله ما مستفر مو ما تقود كر. باشە gelekî xweş bû ne muşkileyê belkî min ji bîr dikim carê tiştê wilo gotin tê birîn ف yani xort wê demê yani hepsê de bûn me nizanî bû ji rastî ku yani çi çêbûye Ferhad re yani bes yani xort hîn bernedabûn xort bernedabûn ême yani tirsek mezin hebû berî xort bê berdan ev sozahan mestend got em ê li darxin ê gumire got em çûn gund bi rastî ez dixwazim navê wa jî bêjim yanî tirimbêlek piçûçik hebû pîkaba piçûçik hebû ev e Nîsan a Siyamen Mîrzo di do dikarin lê siwarên pêşî di do bi zehmetî em çar heb ketên ez û Mesûd û Ehmed Heyder û ew em çûn vana mere bûn yanî ji pêşî dijî alî yanî alîkar bûn طبعا وقتا me erê. Yani erê kir bavê Ferhad û û me me wek plan danî ka me çawa bikin me xwest got nû deng pê nekevê em xwe bi xwe tenê bin yani bo kes pê nehesê û wek bê bi rastî jî em em ser ketin yani. Me me plan me çilo danî ê min got min got tê kursiya çend heba bîne belkî 200 kursî 300 wilo nirîna min bû yani. Wexta go em çûn yani bi rastî em min got cî jî xelk yani me qerar me qerarandibû em ji kesîr nebêjin xasin ê Qamişlo yani belkî nivîskar dîbû ez bêjim wan hinek wicihayê eşaira ew ê bêjê wan ê got yani wicihayê ê bavê Ferhad nêzîkî wî nin wê ew gotan bi tenê navê Şêx Meşûq hat bîra wî cem li mal rûniştî wana rûnişta wî tê bîra min got karê Şêx Meşûq re bêje min got wela va telefona wî vay dikarê jê re bêje telefonî wî kir tê bîra min wek eynî Şêx Murşid ana xweşik got ji wir got Ibrahîm ez û malumatê xweşik cem min tune got Şêx ez têm cem te mektebê û li mektebê ez wî û Ela belkî nizanim Ela birazîkî wî bû belkî belkî nizanim bê ana kuye rehet rehma Xwedê belkî wefat jî bûye birazîkî wî ez û wî û Ela em rehma Xwedê li her du be yanî eger wefat bûbê em her du em wir bûn fe min jêr got got fehî işaret Ferhad wilo kirî bi rastî yanî berî berî bê heflê bi bi çend saeta ser kaxetek piçûçik nivîsan tiştê got min jêr gotin bes bi rastî jî înfîal dibû di wan gotinê got min jêr gotin min got min got jêr gotin tê sixêfa bike filan tê filan tiştî bike tifo cihê wa kiriye Ferhad ji ber wilo wek dibe wî şkence kirin zêdeyî yanî hevalî ev berî wî roja ku em çûn bi rastî wexta ku em çûn xelk bajarê Qamişlo xuşka Îsra yani millet gelekî wê demê tirs hebû yani mirov dixwazin bêjin yani yek ji wan tiştê tirsê ez bêjim hinek nivîskar hebû gotibûn a me tevlî we bin me bêjin giyan wir dîtin ku dorpêçkirî yani wir ême me plan danîbû انه em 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 li cîkî hinka tehdîd bikin bê filan jî û jû jî bînin din û bên cihin din yê bi dû dîtin ser rêk am me û cêga me çê kiribû li bîro yani bavê Ferhadî din e xuya yani yani hatibûn xelk bi hezara kom bûn ê min digot sed hebû bên û heta me bi navê me bi navê hevdîtina Sêşembê me ew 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 çalakî me digot mêldar xin yanî wek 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 şevek edebî ye em ê helbest melbestê xwe bêjin yanî wilo tasawura me ew ewil bû bes me dixwest çi ew tirsa gol Qamişlo sê heba nikarîbûn bigêne bû me xwest em wê tirsê bişkînin bes bi rastî yanî çi qasî me teweqeh kir zêdeyî teweqeha me miletê me hat tecawub kir û bi rastî ez ê ana bêjim belkî gotinek te derket carekê di wexta êsra te got wek serhildan te got şoreşeke bi rastî jî ew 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 çavê xelkê got şkenandin xelk di hepsa de bûn ew kuştiyê got berada de ew xelkên mala xwe xwe derman kirin bi rastî bi rastî serhildanek mezin bû xwîn bi miletê me hat mixabin yanî wexta ku Şêx Meşûq hat şehîd ket طبعا شيخ مرشد گوتن gelek xweş got her du mevdû girêdayîn bi rastî mevdû girêdayînin بشكل اوتوماتيكي بشكل آلي gava pêncê heyvê ew jî bi gelek tişt gotin yani ew jî hinek hebûn rastî xwestin xera bikin a pêncê heyva şeşa wexta şehîd Meşûq şehîd ket wilo dîsa vegerandin ew tirsahan vegerandin wek berî bes rehek bi miletê me hat yani serhildana 12 adarê a didwa ev bû a a a binerîna min taban a go a şehîd Ferhad ew bîranîna wê meldar Rast e mamoste Ibrahîm em bi xêrhatina mamoste Mehmûd Eyana jî dikin. Luqman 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 navî got te ji bîr bikim. Min ne behsa wî kirba te ji bîr bikim. Kerem. Bibûre Luqman bibûre Luqman Eyana em xêrhatina te dikin hevalê Şehîd Ferhadî di zindanê de. Tu bi xêrê hatî. Ser çava ehle û sehla silavê min ji te re û ji mamoste Ibrahîm re û ji mêvanê berî min re gişî û ji malbatê re sersaxiyê ji malbata şehîd Ferhad re dixwazim û ser sera ser çava. Spas ji mamoste Ibrahîm ji ber dewrek lîst derfetê bid min û ez muşareke bikim tî bernameyê. Fermo fermo navê em dixwazin ji xwe te bi me re beşdar bû te belê. Spas spas bêguman yanî 17 sal li ser şehadeta Ferhat ez tim û tim yanî her sal li ser rûpela xwe Facebookê ez pîra xwe tînim yanî. Ez dibînim şehîdê girtiyê dozdê Adarê ye. Ne şehîdê şehîdê dozdê Adarê û şehîdê girtiyê dozdê Adarê. Ji ber Ferhat bi guman ez wî nas nedikir yanî em çarê meha çarê meha çara yani çarê Nîsanê em ji hepsa Hesekê birin qismê Emnê Dewlê li Hesekê. Bêguman yanî heval mamoste bavê Kovan Saz Silêman ew jî me re bû. Ew ne me re bû. Şehîd Ferhad ne me re bû. Lê belê em çarê mehê tadiya şevê em birin pêncê mehê yani tehqîqat dest pê kirin. Îca kerîdora qismê em dewlê baş fere bû yanî me dirêj bû em giş çavê me girtî bû tezîb hebû yanî lê belê yanî Hûn zindanekê de bûn mamoste Luqman û tu Şehîd Ferhad zindanekê de bûn. Em min qismê em dewlê bû em ne bi yanî ême em yanî anka ez em ji hepsa Hesekê çarê heyvê taliya şevê em xistin zîlekê em birin em nizan berê me didin ku em me dît seyare meşiya nêzîk nêzîk me dît derbas bû deriyakî seha vebû em derbas kirin derbasî qebû kirin çavê me girtî bûn yanî îja du minê wê de mamoste Tijî ji wan girtiyê serhildana Qamişlo bû. Ha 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 erê ha ئێمە یعنی قس یعنی مشکلە me قسمê em li dewlê dest pê kir tezîb dest pê kir ême ji bo çi dibêjim yani Ferhad em gelek bûn lêxistin gelek bû lê belê a Ferhad wilo zakîra min de ma min Ferhad nas nedikir yani lê belê ev şexs yani ça tehqîq pêr dikirin yani tehqîqa wî navî dihat gotin Elaf, şewitandina elaf dihat gotin, elafê Qamişlo. Bêguman yanî wî inkar dikir, yanî gotina wî herî tim min neşewitandiye. Lê belê yanî carna ez digiya astekê ez hisiyam ew enasir, ew mefreza mewcûd kamîleten lê dixin. Kamîleten lê dixin. Yani min wî nas nedikir. Ji ber wilo yani me nas kir Ferhad mesela Elaf ema tefasîlê din me nizanîbû çavê me girtî bû em herek min Ferîdata de bûn yani yani bes lê belê grûpê me anka Sas Silêman min nas dikir yani em bi hev re hatin ji Hesekê ji hepsa Hesekê em bi hev re hatin qismê bi dewlê. Mamoste Mehmûd Emo yani gelek heva xortê ber hatin. Lê belê vana xuyayî ji Firûa anîbûn ji Qamişlo anîbûn ez nizanim bes bil esas me wî qismê em li dewlê dît. Pêncê mehê şeşê mehê yanî teez lêxistina me yanî tehqîqat û lêxistin yanî çar taliya şevê çûn wê şevê wek nabêje Em xistin marûf û emin dewlê du tiştê wê mumeyez hebûn. Yên tezîbatê emin dewlê di 2004 de ewelen ava cemidî bû yanî te dixistin bin avê û xastan anka ev nîsana anka li cem wilo serma heyî û nîsana 2004 tîni bîra min. Dema 2004 baş dinya cemidî bûn em saet teqrîben yek yek û nîvê êvarî em gihandin wir çekê me ji me danîn em xistin bin hema ava cemidî û em vegerandin munferîdata de tezîm hîştin heta roja di sibehê. A roja di sibehê min Ferhad Tehqîqatê Ferhad min dît, ji ber çi min dît yanî gelek hatin ji Dirbêsiyê hatin ji Amûdê hatin a Ferhad yê navî wî û Elaf hev hatibû girêdan. Lêxistina Ferhad yanî ji bo çi min dîsa dubare dikim zakîra min ma Ferhad gelekî lêxistin xwar. Lê belê tim gotina wî û min neşewitandiye. Nekir yanî ez dibêjim mimkin gotiba min şewitandî mimkin ev lêxistin nemama. Yani ev tefasîlê şeşê mehê pêncê mehê û şeşê mehê pêncê mehê me baş dengê Ferhad gudarî dikir. Ferhad diricifî yani nalî nalîn bûn nalîn ji dengê ji wî dihat û di xurfa xwe de munferîda xwe de baş yani dibû misar. Misar misar zanim carkê wî daxistin em ji ber em li mehce'ê de rûniştî bi sekinî bûn çavê me girtî bû ew daxistin derzî lê xistin û vegerandin a şeşê mehê teqrîben êvar bû ez zanim qismek dan hev û vegerandin hepsê ji wan rehmetiyê şehîd Ferhad bû. Ew qismek vegeran ême em man ez û mecmuakê man vegerandin hepsa Hesekê vê taliyê ez piştî vegeriyan hepsê dostê me hebûn mamoste Ibrahîm wî nas dikir doktor Dorsin ew jî hepsê de bû vê taliyê doktor Dorsin ji mir got got ça def'a wan hat û got ça min Ferhad dît û got mamoste Mehmûd Emo got Mehmûd Emo jî mare bû got gotî baş li me xistine û. Ew liqma li wir mayê. Got çawî anîn hepsê got min lê nerî doktor ew cerrah e doktor Torsin cerrah e. Got min lê nerî got min nas kir yanî eradê wî nezîf daxilî cûmî heye netîca lêxistinê yanî. Got min got li derî xin û bêjin hevalê me dimire derî xin bira wer wî bibin. Got felen derî xistin mehca'a marûf e yanî li binî tabqeya ewilî li mehca jêr digotin mehca'a nîsa li wir bûn yanî. Got derî xistin got wî rakirin birin got şixulê du sê saeta hîştin û got vegerandin. Got vegerandin got yanî ez zanim ber xwe didi yanî yanî nezîf daxilî comiyeyê ber xwe didi. Got min dîsa got min got dîsa li derî xin ew ê bimire. Got berban wan kin. Û got birin û û hew vegeriya xuya yê birbûn meşfa wetanî di meşfa wetanî de şehîd ketibû. Ev tefasîlê hanê yanî lê belê yanî tiştê balkêş di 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 vê meselê de em piştî wê em çûn Şamê em çûn hepsa Sidnaya Yani lijna tehqîqê a li hepsa wek nabê hepsa Hesekê û li fir wek nabê qismê emn dewlê mer berdewam kirin Şamê jî berdewam kirin. Li Sidnaya jî berdewam me bi nefsa we mecmua me neqlî salhê lijna emnî me birin wir. Li wir li cem wan pirsgirêkek hebû. Lijna emnî tim ew xortek hebû em nizam navê wî çi ye nema tê bîra min hevalê wî bû ew jî seyara wî hebû tacirê Ferûca bû. Nizam kî ye. Enema nav zakîra wî nayê bîra min. Dext lê dikirin lijna emnî tesrîh jê dixwestin û bêje Ferhad nexweş bû, nexweşiya wî sukkerî bû, mirina wî netîca nexweşiya sukkerî. A ez viya tiştê ez tefasîl vê talê taban ev melumat ez vegeriyam hepsa Hesekê doktor ji me re got û em çûn Şamê îja dexta lijnê ew xorta bi me re bû Daxit lê dikirin ji bo tesrîhê biştînin û bê Ferhad. Ferhad nexweş Ferhad nexweş bû ne bin lêxistinê diçû. Belê ez dawî ez ê pirsek dawî ji te bikim mamoste Luqman. Gelo ji bo çi êşkencê wî tezîbê wî bêhtir bû ji ê hevalê wî na? Bi rastî yanî ê min heta anka yanî anka îşkence lêxistin baş nesîbê me gişa bû. Lê belê ê me ez dîsa dibêjim ev şexis yanî tê bîra min zakîra min ji bo em ne ne tişkî veşartî hinek hatin ez zanim zakî di qismê em dewlê de wan ser kursiya rûnişkandin dan û gotin çi û nivîsandin çi got yani çi ji wan xwestin û nivîsandin. Lê belê ev şexis min nas nedikir. Ev şexis Yanî yanî çiqas lê xistin wî digot min nema elaf neşewitandî. Mesela Ferhad elaf bû û ne yekî lê dixist, ne duda lê dixist, ne sisiya yesî ne carna difisiya û ew qisim kamileten lê dixist. Ew dixwest bigên tiştina din piştî bê me elaf şewitandî bigên zanyarên din ji devê Ferhad bigirin. Ew rastî yanî mesela yanî anka ji bo em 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 anka xelk me gudarî dikî yanî anka di di tefasîlê anka gelek tuhme xistin hustiyê me jî lê belê çi qas xwestin ino vir de wir de ino we wa kirî we wa kirî yanî lê belê yani اختلاف تعامل الشخص حتى شخص çi bû ez nizanim yanî mesalê emnî û tefasîlê emnî ez nizanim lê belê camêr lêxistina wê bêtir bû yanî lê belê mêr bû yanî anka bi rastî ez bêjim mêr bû yanî bigota me elaf şewitandî belkî Tiştek nebibîya. Rastî, rastî. Bigên bigên doza xwe ji devê wî nabigirin. Lê miradê wan nekir wek keçika wî di helbesta xwe de got go goşta ditirsiyan got te dijminê xwe tirsan. Belê mamoste Luqman em spasiya te dikin ser va zanyariya. Bi rastî cê dilêşeyê dema hûn van êşkenca tînin li bîra xwe tînin. Em gelekî spasiya te dikin û amadebûna te bi me re. Mamoste Silêman dibêje dibê ragihandina me wê demê tune bû lê Mamoste Brahîm Yûsif got îro van rastiya bi cî tîne ew gelekî cê rêzê ye bi rastî got îro em tiştê rast got li cem wî hatine nivîsandin û got wî gelekî şopand û rolekî wî mezin û giring hebû. Belê em ê vegerin cem te jî mamoste. Bes ê min gotek min îtanî. Gotek min îtanî. Spas were mamoste bi taybet mamoste Brahîm baş şopandiyê baş karê wek nabêje tiştê 12 adarê dayî ser hev wek nabêje. Lê belê ez rast e dibê em li şehîdê xwedî derkevin. Lê belê wek yanî temeniyat yanî em dibê şehîd şehîd ketî. Bêguman çûyî yanî. Em dibêjin em li malbatê şehîda xwedî derkevin baş e. Ev yek yanî min tim jî gotî û ez tim jî dibêjim û belkî min di min kar kir di hundirê bajarê Serê Kaniyê de eno em li her du şehîdê xwe yên turbê şehîdê her du şehîdê 12 Adarê li Serê Kaniyê em kanîbin wek nabêjin çê bikin em bixemilînin em ji bîr xelk ji bîr nekin yanî zakîra xelkê nerî yanî a dida li malbatê şehîda û li birîndarê 12 Adarê yanî birîndarê me gelek henî yanî nimûde ji Mesûd Mehmûd bû nimûdejek yanî xelkê baş ser nivîsan em li vana xwedî derkevin. Em li vana xwedî derkevin em wefadarin şehîdar in. Em wefadarin ji wek navê ji ji întîfada 12 Adarê re. Ew wefadariya me jê re ew e. Got em li malbatê şehîda xwedî derkevin û em li birîndarê Birîndarê Raperîna Qamişlo belê gelekî spas mamoste Luqman got hevalê Şehîd Ferhad bû di zindanê de ew jî ji wan kesê got hat girtin di Raperîna Qamişlo de xuyayî enternet ji cem çû. Em spasiya wî dikin û spasiya amadebûna wî dikin. Belê mamoste Rehîm em ê vegerin li cem te û em ê hinekî li salvegera roja ku we çêkir wek me got jî ku ew Salveger şoreşek bû ku we karîbû hûn bi kar bînin û hûn karîbûn hûn çêkin. Belê kesî piştgiriya we di vejandina wê rojê dikir Mamoste Brehîm û kî bû ew kesê birêveber ew kesê ku wek dibêje pêşkêşê wê rojê me dît hebûn ew kesê ku pêşkêş kirin û em karin bêjin ê ku di Arif Hefl bûn em bêjin ji ber rola wan jî wê hebe Got wek metirsîkê li ser wan jî hebe lê wan jî karîbûn benda bişkînin û herin li ser şanoyê û pêşkêş bikin. Tu karî hinekî ji me re biaxive. Kê piştgiriya we kir û kî bû ew kesê ku pêşkêş kirin? Bi rastî piştgirî yanî bi rastî tenê yanî malbata şehîd Ferhad bû ew taban wek mesarîfê ê ku hatin xwestin tev yanî bavê Ferhad da yek Partiyên Kurdî yanî hatin tev hazir bûn rastî yanî ana belkî navê wan ana li cem min e yanî ê ku hazir bûn tev dê. Ev pirtûk ev pirtûk taybet li ser Şehîd Ferhad ev pirtûk a ez ê ana ez ê destpêkê de xwişka Yusra ez ê behsa ê yanî tê îro axaftinek wek bê taybet namû te dişiyê bû min got divê em wek bê mafê wa jî bidin wan ê ku pêşkêşiya bernameyê kirin ê wek bê Erîf Hefl bûn di wê rojê de sê heb bûn em ê te îtîbar te berpirsiyara pîreka heye yani wek da nisayê em ê ewel şiya pîrekê bêjin Emîne Bîco ew jî hevalek wê ana bûye îlamî wê demê de naşîtak bû çalak bû gelekî wê demê ana jî taban hêjayê û wek bêsilav min jê re hene telefонê wê kir wilo dît wilo cüretê û telefонê kir wala wek bi qîzik ji mer divê wek divê pêşkêşiya bernameyê bike ku ez amade me. Bi rastî Rodî bû an Zerdeşt bû çûn ew anîn û heta tê bîra min ji wilo gotinek nav min û wê şehîd Meşûq de heta çêbû di wê dema hande. Ehmed Heyder bi rastî ew jî erîf wê demê wê demê de Ferhad yani Mesûd hevalê Ferhad bû yani wek gelkî kar dikir. Eyhem Eyhemê kurê min ew jî yani kar kir. Yên ku ev pirtûk yani wê çaxê ser ser pela bûn yani Şehîd Mişel mesela gotina xwe ji ber kir. Belkî Elî Ebdullah dawî ev dawî hatin. Min mêvanê me bûn şehîd Mişel bavê Ferhad zanê yani. Elî Ebdullah mêvan wî hebûn mamoste Rêzan Şêx Mûcî zanê. Mêvan wan hebûn ê lîjan mujtema medenî bûn tişkî wilo hatibûn çûbûn alî Dêrikê alî Tirospiyê wê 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 herêma han yanî û dereng hatin û gotina dawî belkî Şehîd Mişel jî wê şexê got dostê min bû yanî taban ew ne di komîta a lijna tehdîrî de bû yani ev bûne ê lijna tehdîrî ê got ev pirtûk yani wek divê tendîd kirin û tendîd jî zehmet bû li bîrwa bavê Ferhad Ehmed beşê bêtir ew Mesûd bûn belkî Mesûd jê bêtir ew Mesûd bêtir bin Ridwan Muhammed bi rastî ew jî çend rûpel jê çap kirin û zarokê me jî li mal beşik beşin jê yanî çap kirin me ev pirtûk me da kê me da bavê Ferhad da Mesûd Mesûd da Çarçira wê çaxê silav mijwar henin yanî Nîhad. Iskan yani ew Nihad berpirsyarê wê mekteba a Çarçira bû pirtûkxana Çarçira ew berpirsyarê bû dan wan yani wek divê wî ji bîrîka xwe pere dan bavê Ferhad yani bi rastî wî çaxê peren baş jî yani heqê çapkirina wê dan û va xorta bi riya xwe îca çap kirin û ji me re anîn. Taban belkî ser danînin jî ji weşanên çap ji weşanên Çarçirayê ew xwe li çapxan yani çapxane awa bû weşan a me ser daniyê jî medaniyê munteda الثلاثاء الثقافي يعني او ايجوج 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 ما گوتو بشوي رابن ايجوج يعني وقت از برسياري وي بمودمي او بو منتدى ثلاثاء او جي ما اف وشان ما بنافي ما قصد درخن ما گوبرا بنافي جهت كبيش بركو وشغي يكيتياني مسكارا او صالك yani derbas bûbû me nedixwest em dixwest wilo me biryar dabû ku dizî bê û gelkî em rabita bûn wextê hevbendî bûn em rabita bûn na zanê ew xwe çilo ye ew xwe me navê em welidîn îttîhad dûr em vegeriyan rabita me got hindikin yani xelk newê rabûn tevlî me bin rastî yani gelek hebûn ana talebatê wan cemed got ji bo xwe deş kesî rebêjin yani وانا يعني ورجع انا الطلبات نادقرن كس ما ابو تقريبا نبو هبالي بس نوي رابون يعني دور اجا فقريان يكيتي حتى ناما سروك مسعود اغوج مرهاتي تهنئه دوي دوي يكيتيا نيفيسكارا د 2016 مداني يكيتيا گشتي اني بسكار روجنامەوانی کورد من تەم دێ جەمن ئەمێ ڤەگەرن وێ شەوێ بڕاستی یعنی تێبیرامێ ولو صفا پیش خدا شيخ معشوق هات صفا پیشی شوف پیشیوان مواندانی پیشی هناك هبون ولو وجهاء ون اي قامشلو ولو هاتم كرسي خداني پیشیوان منري المدنرن وزانم يعني تشكي مش نخش جديد يعني انه يعني هنا كان بريوان هنن وشيخ معشوق يعني خدي يعني مرام كرسيوي اني صفا پیشی وما هيش تقول يعني بلكي جارك دوجي جي وان بس بجوارجو انا بي دي اداره كرن طبعا امن جي مخابرات جيش دورا منن يعني براسي ما ما تقول بيدر وشما تشبي انزانم از وبلكي امينه ومجموعات مجبور هات مالامه شيخ محشوق مر تليفون فكر ابراهيم هناك هنن ابغوتن بلكي نظام كيم جراها قرب قلت قلت ابراهيم هناك هنن بارتيين سروكين بارتيا او وقت بقيادين يعني جوجبر قلت لهم هاش وهب يشب تيجي ابراهيم ذي ام هاش وهب يشب يعني بلكي تشتك مرشبي يعني براسي امي وقتها مي قلت ناوي بهورت كربوي خرطبونا هام بيم يعني ضمن اطار اكيد بي وادانا إيه قاتل بكي ودعوة تحقيق بكي يعني ما نتوقع او قلت ناوي براستيجي بس تاخذ بري يخن هلبستك مخن انا الفردي بري يخن تشبه شيخ معشوقات يعني ذاكرات ويهبو التقاطها قلت لنا يعني هندري هلبست يذكر وتقول يعني تبي رامي يعني قلت لك هبو يعني قال لك شابو الشيخ معشوق جوان خلكي عبقري وايجو كاريب وتشتيق بيزي محمود درويش ولو تقول قال لك شتاش دافي خلكي دقرن ام اعاده روح بيت الشيخ معشوق جوان كسي يولوبو جبروا له او خطاباوي او جوتاراوي جوتارا قال لك بلندو وتاثيرك ويهبو وراستيجي تشتكي شيخ مرشد قوت يعني قف يزود اللي هذا القارن تهديد واذا مش مرجي هاتن يعني بري بيرانين بقول تهديد هذا انه دويت بير نمشي ومن ناس ذكر يعني شيخ مرشد مجمدور قوتي واوزاني كينن يعني ايه اداه ويبرن ام ناس ذكر وريجيمي اجر يعني تغطيات مظن سر وان مجرمه كر وطبعا اف جي برسي وابايا مدروجات بنكون دمني بسان مداني اف كسي جوان انين مسرحيك ايه شيخ معشوق ابايا مسرحيك طبعا ولكم مناسبات باعتبار برسكر ابايا مسرحيك جي هم بخازم ناس بقن كيف شيخ معشوق بشتي هناك حقوقيين ببن وك محاكمات كله ازاد جوار بكن بوق امزان بن كيوي سردستي كي شهيد كتي طبعا ريجيم وبلكي ايه كمين جهه جوت جو ريجيم برسيار ازبو مجو ريجيم برسيار وقال لك داخلاني وداخل يعني انا قصدي قلت نيت بيجم انه ادوات هن دما ويدم قلت ريجيم برسيار وقتها مقام شو. بله بله مامۆستا ابراهيم الفرد برسك دكتور محمود عباس دبێژە براستی ئەم gelekî spasiya temaşevana dikin û em spasiya parêzer Silêman İsmaîl dikin ku ew jî kê girtiyek bû bê şehîd Ferhad re. Brastî me dixwest ew jî me re amade baya lê. Xuya yê destê me negihayê dê ge em wê amade bikin li ba xwe. Doktor Mehmûd Ebbas dibêje sual el ex Ibrahim û ente tuîd zikreyat ma qeddeme qeddeme ma qumtehu ما قدمته وأطفالك حين الثورة والشهداء من جليل الأعمال هل هناك ما وددت تقييمه تقديمه حينها ولم يتم لأسباب ما؟ Ev pirsa Doktor Mehmûd Ebbas e. Stavê min hevalê min ezîz yani Doktor Mehmûd re yani ew pê em malbatek ruhîn bi hev re em di yekîtiya giştî de bi hev re in û berî wê jî û herdem inşallah me hevdû re bin û hemû nivîskarên xwedî pênûsên wilo paqij yani bi hev re in di xendeqa yani a yekê de bi hev re in em kar dikin. Bi rastî yani ez guhdanekê dikim yani ana mamoste Luqman jî mamoste Sêvan zanên û ev kesê girtî yani ez gelek guhdanê ba dikim yani yani ji ber ku ku heqê wan mafê wan negiya wan ev kesana yani ana hevpeyvînek mamoste Sêvan kirî êdr kirî gelek hebar kirî ê ku zindanê de ana hîn berdewam dikim ji hundir yani ev proja min a pirtûkên yani destnivîsê ê 12 adarê ev ev hundirê wê de yani her yekî ku kirbacê xwariye her yekî ku şevkê dibin yani duwazin zanat mayê divê xelk millet zanibin ku ka çi rastî ev ev 17 sal em tev ez jî wek vê êm bi gotarê xwe nivîsandin min digot milletê me bidê hev yani hûn danabe min rî gotar xwe hûn dabûn yani serê sedî ana deh destê min nemanin bes dîsa ji wek serê tagirtî hêdî hêdî em didin dû ji bo ku em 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 yani mafê wan bidin wan û wek tişkî wesaiqî em bidin em vegerin pirsa mamoste Doktor Mehmûd pirsa wî bi rastî jî pirsa wî yani yani em em demekê denên yani wilo dema ku xewnê xelkê teva yani şikestîn xewnê me teva wilo yani gelekî cara min got min got salek wê derbas wê do ser serhildanê em ê karibin em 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 karkî bikin yani mixabin yani nizanim ana yani ew ew tiştê ew ew hêviyên mezin yani ê me dikir yani win dadbû gelek hewl jî henin ana got bihêlin ew ê serhildana a 12 adarê yani ê min derim şoreşa Sûrî yani ew ew wexta got ser destpêka wê de ez pê re bim ana jî pê re bim û ez ê tim jî destpêka wê re bim yani ew wek bi imtidadek bû ji serhildana a Qamişlo re û ez ez yani wek bi berevaniyê ji ber vê nerînê dikim. Em wek Doktor Mehmûd got em yani xwezî em lê serhildanê vegerin. Ana ez ê tişkî bêjim belkî gelekî hinek derin wilo bi vîdî ku heye yani. Mêraniya a go ê go pênûskê binivîsînê û deh tifing himayeta wî dikin yani ez ana ez gelkî wilo lê nanerim. Ez herim xeta yani yani ê go ê go mêranî kiribin ê min bi nerîna min ew kesên ku yani ê go ê go ê go berî wek dibê heraftina dîwarê tirsê li welat. û ana jî van deh salê ku derbas bûn yani yani van piştî şoreşê dest pê kir ez yani zî derim em wek nivîskar berî hemû kesî em em ji hevdû ketinin mixabin xewnek min bû ku nivîskar bibin yek yani yani gelek wek dibê dezgeh me ava kirin yani Doktor Mahmud zanê diwarê mafê mirova de diwavê diwarê wek dibê nîqabatê ê nivîskara de mixabin em ji hevdû ketin yani gelek ev ji domlê xewnê me yani em rewşenbîr xewnê me şikestin siyasetmedar bi rastî mixabin destê wan ketin nav me û karîbûn me ji hevdû bixin heta niha jî em çavê me yani dixwazin çavê me destê wan bê ka ew ê çi çi berê rê berê pêş bikin ew xwe divê em êgo yani em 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 bibin em rê ji war bikin em rê pêş wan. Belê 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 mamoste Brahîm Yusuf em kêfxweş bûn gitti mêvanê me bû em kêfxweş bûn gitte vexwendina me bi cî anî bi rastî zanyariyê ku gitte dan gelekî giring bûn Tu wek pirtûkxaneyeke Kurd bi rastî ji wan zanyariyên ê serhildana Qamişlo û ê berî wê jî û ta roja îro jî ku pênûsa te azad e û tê nivîsandin û tê datîne. Em gelekî spasiya te dikin û em spasiya temaşevana dikin û em lêborînê dixwazin ji temaşevana ku me nikarîbû em hinek li ser pirsê wan bisekinin ji ber dema me kurt bû dema me ew dem gelekî bi me tune bû ku em bisekinin. Belê temaşevanên hêja em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd em spasiya we dikin ku hûn bi merman ta ana. Bi rastî xeleka me îro xelekek taybet bû li ser bêranîna. Nemir Nemirê Serhildana Qamişlo, Nemir Ferhat Sebrî. Em kêfxweş bûn me re amade bûn. Em dîsê dibêjin bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd em sersaxiyê ji miletê Kurd tevî re dixwazin û em sersaxiyê ji malbatê şehîdan dixwazin û em spasiya mamoste Brehîm Yûsif û malbata şehîd Ferhat û hemû heval û hogirên wî û Şêx Şêx Murşid Meşûq Xiznewî û mamoste Ebdulqadir Xelîl û hemû kesê ku gê îro mêvanê me bûn û mamoste Luqman Eyana em spasiya gişa dikin ku bi me re amade bûn û em spasiya we jî dikin ku hûn bi me re vê demê man. Gelekî spas ji bo we û şeva we ma xweş.